Cześć Adamie. Witam Cię, Który Bartku. to już raz się spotykamy? Myślę, że nie pierwszy, nie ostatni, oby jak najwięcej. Witamy Was w łódzkim Orientarium. Jest to odcinek, który tutaj kręcimy dzięki zaproszeniu Adama Danielaka. Adam jest kierownikiem. Kierownikiem sekcji hodowlanej C, czyli co oznacza płazy, gady, rybki. Gady, płazy i rybki. To takie akurat, co bardzo pasuje dobrze się wpasowuje w koncepcję Tropicala. Dzisiejszy odcinek, bo w Oceanarium, tutaj w Orientarium będziemy kręcić 2 odcinki dzisiaj. Ten odcinek jest poświęcony temu zbiornikowi, który jest za nami. Ja ostatnio kręciłem odcinek pod tytułem Piękne akwarium nie musi być drogie i jak zobaczyłem ten zbiornik, to uznałem, że on doskonale się będzie wpasowywał jakby w tą koncepcję i chcieliśmy właśnie omówić ten zbiornik, omówić ten biotop, którego głównymi mieszkańcami, jeśli chodzi o ryby, są Strigatus eoliscus strigatus, tak, czyli brzytewniki. Dokładnie. Powiedz nam troszeczkę o tym zbiorniku. Jaka jest objętość, jaki to jest w ogóle koncept tego zbiornika? Koncept zbiornika, ten zbiornik jest połączony filtracją z drugim zbiornikiem, więc my mamy całkowitą jak gdyby objętość podaną około 17 m3, natomiast ten zbiornik stricte, on jest w granicach 10 m3 objętości. Łącznie 2 zbiorniki? Nie, łącznie mamy 17 metrów na jednej Tu jest filtracji, 10 metrów, a tutaj jest około 10 tysięcy tak, litrów. dla brzytewników mamy około 10 m3 powierzchni do pływania dla nich. To świetny rozmiar. Tak. Koncepcja tego zbiornika narodziła się z takiej potrzeby pokazania trochę innego świata morskiego. Często mamy do czynienia z taką wizją, kupujemy najpierw rybki, potem dokładamy koralowce. I w zależności od naszej wiedzy, naszych umiejętności, budżetu rozbudowujemy sobie ten system. A tutaj chcieliśmy przybliżyć trochę środowisko, cała koncepcja w ogóle tutaj tej strefy oceanicznej w naszym Orientarium była taka, że to miała być cieśnina Lembech. I w cieśninie Lembech, czyli na północnym wschodzie Sulawesji, bodajże teraz to się nazywa, tam jest taka fajna cieśnina, gdzie naukowcy i wielu nurków się zakochało w tych rejonach, bo to jest mekka pterapogonów i właśnie brzytewników też. I chcieliśmy odwzorować trochę inny zbiornik niż typowo ryby i koralowce. Żeby to były dziwne zwierzęta, różnego rodzaju, dziwne ryby, koniki do tego, które są charakterystyczne dla tej cieśniny, dodatkowo dodać różnego rodzaju rozgwiazdy, gąbki, różnego rodzaju glony proste, od czerwonych po zielone, po różnego rodzaju halimeny. Próbujemy, cały czas eksperymentujemy, aby jak największa tutaj była w tym zbiorniku różnorodność. O tak. Chociaż przy glonach to wiadomo, że jedne drugie trochę zwalczają, więc musimy jedne bardziej kontrolować, drugie, żeby te delikatniejsze bardziej mogły rosnąć. Natomiast koncepcja jest, tak jak tutaj Bartku zaznaczyłeś na początku, żeby to był zbiornik taki trochę inny niż typowe wszystkie zbiorniki, które często spotykamy. Tak, to jest pierwsze, które tu się rzuca, co się tutaj rzuca w oczy, to, że nie ma za dużo korali. Tak. I to, tak jak mówiłem w tej koncepcji taniego zbiornika, świetnie się w taką ideę wpasowuje, bo skoro nie ma dużo korali, zwłaszcza korali kalcyfikujących, akwarysta nie musi oświetlać tak intensywnie. Wiadomo, że tutaj jest dla odwiedzających musi być oświetlone, ale koncepcyjnie, jeśli chodzi o oświetlanie korali, to tutaj nie byłoby takich dużych wymogów, prawda? Można mniejszymi lampami oświetlać. Dokładnie. My oscylujemy w granicach tutaj 50, może w niektórych miejscach do 100 par dochodzi, więc glonom to w zupełności wystarcza. A korale miękkie się załapią? Doskonale, proste rodaktisy, grzybki najprostsze, bardzo fajnie się tutaj komponują. Zwykłe briarea tak samo robią robotę. No tak, tu widzimy sporo grzybków, jakieś gorgonie,
No i sporo glonów. To też jest świetna sprawa, ponieważ makroglony często zapominane jako ozdoba akwarium. Glony są często traktowane jako materiał do filtracji w refugiach, no, ale mamy kolory. Mamy tutaj proliferę, już widziałem tam jest kodium chyba, widzę prolifery, widzę halimenię, widzę chyba gracilaria, tak, czerwona. są dwie, tak, oddech smoka dokładnie. Oddech smoka też jest bardzo fajnym, ciekawym tutaj dodatkiem. No i mówię, ten zbiornik o tyle jest oryginalny, że on przechodzi takie fluktuacje. Jak trochę za mało damy żelaza, to inny glon nam eksploduje, jak trochę mniej, to lepsze są. To jest cały czas zastanawianie się, co one tam kombinują między sobą. A patrz, jak nam ładnie pozują. Zaraz do ryb wrócimy, a tutaj chciałem powiedzieć, że co mnie uderzyło w tym zbiorniku, jak zobaczyłem, a że ja sporo nurkuję w naturalnych rafach. Ten zbiornik wygląda bardzo naturalnie, czyli jest dużo piasku, bo to jest taka strefa raczej przybrzeżna, prawda? Dokładnie. No jest skała, no bo jest skała, bo inaczej byłoby szkło z tyłu, bo to jest zbiornik, prawda? Ale to tak wygląda mniej więcej w naturze. Kiedykolwiek nurkowałem i widziałem właśnie brzytewniki, to one w takich, między skałami, między takimi płytko położonymi skałkami i te skały ze względu na lokalizację tych raf nie były właśnie, miały dużo życia, ale nie były to korale SPS ani LPS i to rzeczywiście bardzo naturalnie wygląda. Czyli tak, mamy tutaj brzytewniki, widziałem tutaj koniki. Co jeszcze tutaj jest? Koniki oczywiście są. Dodatkowo jeszcze mamy dwa gatunki rozgwiazd, fajne niebieskie linki, które się tutaj też pojawiają. Salariasa to obowiązkowo. Dwa nawet są, bo tutaj tak, gdzieś widziałem, to się nie dwa lubiły. Albo trzy nawet, ale w dużym zbiorniku jednak sobie trochę potrafią odpuścić tą swoją agresję. Rozbudowuje się troszkę ta agresja dużo bardziej. Dobra, to teraz przejdźmy do samych głównych bohaterów tego odcinka, czyli brzytewników. Brzytewniki to można powiedzieć dziwne ryby. Dziwne ryby, tak, dziwne ryby, ale tak taksonomicznie nie są daleko w taksonomii od igliczni. To są chyba w igliczniowatych, podobne, tak. Nawet one tam mają wspólną rodzinę prawdopodobnie. Podobny plan budowy takiego pancerza, bardziej już też w stronę koników masywnego, tak, i właśnie twardego. Koniki też, to jest też niedaleko, niedaleko pada. Patrz, jak pięknie pozują. Charakterystyczne jest to, że żerują głową w dół. Dokładnie. Pływają grzbietem do przodu. Płetwa grzbietowa jest jako ogonowa na brzuchu, więc to jest takie. Tak, może to się nam uda potem pokazać. Dokładnie. Ale one mają taką płetwę z promieniem złamanym. Tak. To jest w ogóle charakterystyczne dla tego rodzaju. Tak. I płetwa ogonowa jest ta najwyżej, grzbietowa jest najwyżej, a ogonowa jest tak na godzinę w pół do drugiej, że tak powiem. Tak. Pod nią. Plan budowy oryginalny, ale też ewolucyjnie jest to uzasadnione, jak gdyby, tak? Często właśnie jeszcze tutaj nie wspominaliśmy, my nie trzymamy w płytkich zbiornikach naszych diadem, setozum, ponieważ tutaj jest duże ryzyko, że po prostu jak czyścimy sobie akryle, że diademy są naturalnym schronieniem. One są naturalnym dla nich schronieniem, więc... Mówimy o jeżowcach, tych takich z długimi, czarnymi kolcami. Tak, to jest diadema setozum i ona bardzo fajnie by się tu pewnie komponowała, bo to jest dobry zjadacz iglonów tych prostych, natomiast... Ze względu BHP ogólnie rzecz biorąc. Troszkę tak, natomiast one tutaj nie są przez nas stresowane, więc myślę, że nie ma takiej potrzeby, żeby dodatkowo im tutaj dokładać. A jakieś takie krótkokolcowe typu Mespille? To też, natomiast na chwilę obecną zaprzestaliśmy tutaj do tych zbiorników wrzucać. Ostatnim mieszkańcy była Dolabella. I okazało się, że Dolabellę kupiliśmy tutaj
3 cm, 4, mały taki bździągiew. Okazało się, że prawie jak dłoń urosła, no i jak szła po zbiorniku, to po prostu bez różnicy jej było, czy to glony niższe, czy już nasze kaulerpy, czy jakieś rzadkie. Wszystko po prostu jechała jak taki odkurzacz. Tak? Więc dostała bana i wylądowała na największym zbiorniku naszym rafy. Tak, rekiny ją Jak sałatkę wcinała, bo ona zaczęła być tu głodna. Ona już była prawie jak dłoń i już w tym zbiorniku dla niej tych ścianki poobgryzała z glonów i już A co nie ciekawe, za bardzo. a jadła makroglony? Tak, właśnie do tego zmierzam, ciekawe, że właśnie, zaczęła... moje doświadczenie z dolabellą w akwarium, Tych dużych nie, ale wszystkie mniejsze glonki, które tutaj często nam zalegały, aha, w lewym rogu jest zwłaszcza ulubiony, ta mniejsza kaulerpa, to po prostu jak sałatkę, po listku. to ciekawe, bo moje doświadczenie z kaulerpą, z zającem morskim, z dolabellą jest takie, że ona, owszem, ten osad z glonów z szyby, ze skał, tak, ale glonów takich, żeby jeść makroglony, to nie bardzo. No, to nie możliwe, bardzo. że nie jestem Może to pewien co do kwestia halimeny, trudno mi powiedzieć, ona ma dużo jednak w sobie tego wapna. Wapnia, no właśnie. Natomiast te drobniejsze, młode, świeże listki, no to pędzlowała strasznie, po prostu one zaczęły tutaj znikać nam w oczach, tak? Dobra, a potem wróćmy do naszych brzytewników. Powiedz, one są, nie ma dymorfizmu płciowego, Nie ma. nie da się Są rozpoznać. samce, samice, natomiast dymorfizmu płciowego nie ma niestety. A tam widać, a nie, myślałem, że to jest parka, bo tak razem. One w ogóle tańczą, przepięknie tutaj tańczą, natomiast szansa odchowania, znaczy pozyskania młodych tutaj ikry jest bardzo słaba, bo powierzchniowo my, tak jak w większości filtracjach, zbieramy osad z powierzchni. Mamy taką koncepcję, ponieważ jako ogród zoologiczny staramy się zminimalizować to ryzyko, pozyskiwanie zwierząt z natury. Dlatego zbudowaliśmy sobie zbiornik taki na zapleczu, bardzo duży, będzie można go nakręcić, w odcinku zobaczyć. Tam już mamy przygotowaną stawkę hodowlaną pterapogonka uderni, jako cieśniej na lębech, jako orientarium, taki nasz sztandarowy gatunek i chcielibyśmy do tego też może potem w przyszłości spróbować brzytewniki, ponieważ widzimy, jak one się tutaj czują, że są tańce i prawdopodobnie jest ikra składana w kolumnę wody, natomiast jeszcze nie próbowaliśmy. Natomiast w tamtym zbiorniku zapleczowym przy pterapogonach prawdopodobnie będziemy próbować coś z tym zrobić, ponieważ tam jest taka możliwość. Tam mamy zupełnie inną filtrację, więc jest szansa pozyskać jakiś przychówek. Na razie się uczymy, ale już jakieś poliminusy, inne to udaje trzeba się przyznać, odchować. że ogrody zoologiczne mają bardzo duży udział w poznawaniu gatunków, właśnie których nie da się obserwować na bieżąco w naturze. Także gratulacje i życzę powodzenia, żeby to się udało, bo to jest odchowywanie własnych, właśnie to, co powiedziałeś, ochrona zasobów naturalnych i próba rozmnażania w niewoli, to jest to, co powoduje, że ten edukacyjny i ochronne zadanie ogrodów zoologicznych. Bardzo fajnie. Dobra, powiedz mi teraz, jak one się odżywiają, czym je karmisz? Wszelkiego rodzaju typowe pokarmy, takie jak dla ryb, ponieważ one z reguły żywią się dużo mniejszymi pokarmami. W ogóle może od początku zacznijmy. Zbiornik my często odkurzamy, natomiast odkurzamy jego przednią połowę. Druga połowa jest nieruszana. Tam jest taki naturalny filtr, powiedzmy bardziej denitryfikacyjno, coś tam się DSB. robi. Takie lekkie DSB, ale bez, powiedzmy, tam stref beztlenowych całkowicie. I tam w tych skałach i przy dnie i za tymi glonami kiełże i widłonogi ja po prostu gołą wzrokiem moim w masce widzę, więc one się tutaj fajnie też próbują namnażać. Wśród tych gąbek jeszcze, także naturalny pokarm mają. Oczywiście jego jest tyle, co kot napłakał, umówmy się, ale zawsze jako urozmaicenie i wzmocnienie tego bilansu kondycyjnego jest naturalnym pokarmem. Oczywiście nabywamy też żywe pokarmy, tak jak typowi akwaryści w woreczkach. Lasonogi uwielbiają, wiadomo, tak? Tak. Artemię, no, dajemy, bo jest popularna, tak?
i dajemy zarówno Artemię świeżą wyklutą, naupli, jak i już takie No podchowane. te naupli to mają ze względu na żółtko, to mają bardzo duży Tak, teraz, wartość odżywczą. Tak, Dorosłe tak. mają gorszą, chyba że są wzbogacane. teraz Selko jest i to planujemy też wdrożyć, bo przy meduzach to jest już też niezbędne. Jeżeli się ciągle karmi takiego rodzaju pokarmem, to jednak dobrze jest go uzdatniać. To jest zrozumiałe, bo jako ryby spokrewnione z igliczniami, to one ogólnie mają problem z przyswajaniem pokarmu zastępczego, czyli ogólnie wszelkiego rodzaju płatki, mikrogranulki do tych ryb nie bardzo się nadają. Nie nadają się, natomiast u nas jest coś takiego, przez to, że jest to ten zbiornik taki low-techowy i dużo karmimy różnego rodzaju gąbek, rozgwiazdy, wieloszczetów jest tam mnóstwo i różnego rodzaju właśnie lasonogów i kiełży. My często stosujemy, tak jak tutaj, właśnie oprócz żywego i rozmrażanego pokarmu a la Mysis, tak? Dajemy też właśnie taki pokarm tropikalowski pod koralowce SPS. Tak? Czyli ten proszek. Ten proszek to jest w takich malutkich często opakowaniach, rzadko się spotyka w większych, na tym granatowym tle teraz tego logo Tropicala, natomiast to fajnie działa, bo można to zalać wcześniej wodą, bo przy koralowcach to bezpośrednio pod pszczółki dajemy, a tutaj robimy coś takiego, że niewielką ilość się wsypuje do strzykawki, wymieszuje się, zostawia się na jakiś czas, żeby te substancje, aminokwasy, różnego rodzaju makroelementy Do tej wody przeszły. do tej wody. Dzięki temu możemy sobie i gąbki nakarmić, i tę drobną zawiesinę, i ogórki jedzą, rozgwiazdy, i też brzytewniki nauczyły się to jeść. Jedzą to. Ponieważ my robimy coś takiego, że często, no wiadomo, jak wychodzimy do domu, to są bardzo drobne organizmy. Koniki, iglicznie, brzytewniki, one mają, to jest cienki, to jest kartka papieru, jak się z boku praktycznie spojrzy, więc one często potrzebują być karmione, więc my często dajemy od samego początku już im z rana. Najczęściej jest to świeża artemia, żeby sobie popływały, rozkręciły się, wylęk naupli. A potem dopiero jak na przykład któryś z akwarystów wchodzi, sprzątamy, czyścimy akryle, to przy okazji właśnie gąbki i te pokarmy się dodaje. Dlatego zauważyliśmy głównie karmiąc gąbki i te proste koralowce, że one też na tym sobie uzupełniają dietę. No to fajnie. To bardzo fajnie, to warto zapamiętać właśnie, że bo to ta woda z nad rozpuszczasz mieszasz proszek z wodą, i potem tą wodę wylewam, się sedimentuje, a potem wodę wlewasz do akwarium. Tak, a potem mogę to ponownie jak gdyby w strzykawce sobie wstrząsnąć albo uderzyć. Strzykawka jest na tyle plastyczna, że jak się ją uderzy o skałę, to z powrotem się wzrusza kolejna warstwa tego takiego, możemy nazwać to powietrzny detrytus. Taka mgiełka powstaje fajna i można sobie fajnie dawać i gąbkom, i brzytewniki bardzo fajnie pod to podpływają. Tak? A powiedz jeszcze, jeśli ktoś by z Was chciał hodować, założyć takie biotopowe akwarium, to powiedzmy jeszcze, jaki jest wymóg, jeśli chodzi o cyrkulację, filtrację, temperaturę, zasolenie? Wszystko jest tutaj standardowe. Jeśli chodzi o koniki, to trochę nieraz tam możemy sobie poeksperymentować ze zdejmowaniem zasolenia. Natomiast one są, my bazujemy na podstawowej wartości 34, żeby jak nam wzrośnie o 1 promień, to było na 35, jak nam zmaleje, to 33. Bazujemy na bardzo prostych widełkach 33-35 z nastawami na 34. Temperatura też z reguły staramy się nie podnosić, ponieważ im bardziej w górę śrubujemy, tym konikom niestety to nie odpowiada, więc staramy się 24-25, to jest maksimum, co staramy się tutaj uzyskać, ponieważ raz, że skracamy im trochę tą ich żywotność, w chłodniejszej wodzie one lepiej troszkę funkcjonują, a na dodatek mniejszy jest odsiew jakichś wibro, różnych innego rodzaju problemów. O, a tam jest jeszcze chyba żagiewka, nie? Na tej gorgonii. Tak. Tak, wypatrzyłem jeszcze jednego. Słuchajcie, no to będziemy musieli kończyć tutaj. Piękne to akwarium jest.
Jako ciekawostkę zwróćcie uwagę, że brzytewniki jak chcą gdzieś szybciej popłynąć, to one przyjmują pozycję standardową ryby takiej poziomej, że tak powiem, wtedy są szybsze, a później gdzie dopłyną, to już znowu patrzą w ten piasek i tam wydziubują. Świetne ryby. Ogólnie tak na zakończenie, trudne czy przy zachowaniu odpowiednich warunków są dość proste? Aklimatyzacja jest na początku zawsze trudna. Zdarzają się upadki na początku. Natomiast już potem w zbiorniku, jak one się przyzwyczają, to widać, że im to odpowiada. Co bym zalecał przy brzytewnikach, żeby to statko było z paru minimum osobników, żeby to nie były dwa. One bardzo się Lepiej boją. się czują. Nawet jak konik morski przepływa, to one mu schodzą z drogi. One są raczej takie Nawet bardzo... przed konikiem. One są bardzo spokojne, takie nie potrzebują, jak to się mówi, wpychać się między inne ryby, więc dobrze się ewidentnie czują w takim statku. Jak nawet ktoś ma małe akwarium, to 5-6 sztuk zalecałbym, żeby kupić, żeby to nie były dwa osobniki, bo no, może się okazać, że jeden nie przeżyje i to będzie słabo, Bardzo interesujące ryby. Ogólnie rzecz biorąc chyba mało wymagające, jeśli chodzi o cały biotop. I piękne do obserwacji chyba. Życzę Tak. powodzenia, żeby tutaj Wam się bardzo udało z odhodowaniem tych ryb. No, przepiękne są. I co? I dziękujemy bardzo. Zapraszamy Dziękujemy do łódzkiego zoo, do łódzkiego orientarium. Zaglądajcie na stronę, ponieważ tam są często oferty. W tej chwili trwa promocja do końca kwietnia. Bilety za 30 czy 40 zł. Wychodzą rodzinne, że dwa Tak, jak gdyby jest taniej, teraz tak. promocja, zapraszamy, ale te promocje się często powtarzają, także serdecznie zapraszamy. Może się Serdecznie kiedyś tutaj zapraszamy. spotkamy, a my wrócimy na pewno. Ja tutaj jeszcze na pewno wrócę do Adama, a teraz idziemy kręcić następny odcinek, troszeczkę bardziej techniczny. Dziękuję Ci bardzo, Adamie. Życzę Dziękuję, powodzenia. Bartku.